Цхинвалы районы администрацийы абон цытджын ӕгъдауӕй рауагъдонты йӕхимӕ райста районы сӕргълӕууӕг Уазӕгты Мевлуд. Ацы аз районы скъолатӕ фесты дыууын адӕймаджы. Ныр сӕхи цӕттӕ кӕнынц уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуынмӕ. Администрацийы сӕргълӕууӕг Уазӕгты Мевлуд сын зӕрдӕбынӕй раарфӕ кодта. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ӕнтыстджынӕй бацӕуын, бӕрзонд квалификациджын специалисттӕ суӕвын, стӕй фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕгӕрон амонд, банысан кодта Уазӕгты Мевлуд. Фӕндагыл слӕууыд фӕндагӕй иуылдӕр Хуыцауы фӕндагмӕ уый фӕндаг. Раст фӕндаг у алыхатт дӕр. Равзарут уӕхицӕн, зӕхх рӕсугъд фӕндагмӕ Хуыцауы ххуысгӕнӕгӕд уыцы фӕндагыл. Уӕхи сӕрты фӕндиаг ут. Мах ӕвӕкӕд исты бахъуыд царды мидӕг. Районы иуылдӕр бамӕстӕм, уӕ фарсмӕ балӕудзыстӕм ӕмӕ нӕ бон цы у, уый фӕкӕсдзыстӕм. Ацы хъарм фембӕлд канд ахуырдзаутӕн сӕхицӕн нӕ, фӕлӕ сӕ ныййарджытӕн, ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ӕнӕхъӕн районӕн ахсджиаг цау у, уагъд цӕуы ӕрвылаз дӕр. Районы ахуырады хайады сӕргълӕууӕг Козаты Олег банысан кодта, район сӕрыстыр кӕй у йӕ рауагъдонтӕй ӕмӕ сӕ кӕй уырны, дарддӕр дӕр сӕ царды фӕндаг ӕнтыстджын кӕй уыдзӕн. Мӕ фӕнды зӕгъын уый, мӕ ассӕдзы рауагъдонты хсӕн ис мӕнӕ Жабиты Алинӕ, финалист телепроекта «Зӕрдзӕгъгӕ». Абонӕй знӕуынӕн Янайы Цъунаростокаг скъолайы Хуыбиаты Анна. Уый та уыдис фароны телепроекты победитель. Икъары скъолайы рауагъдон Дудайты лӕппу президентское сочинение «Тристолетие родной слове», зӕгъгӕ, Хъӕбысран победитель. Нӕ районӕн уыдон сты тынг, тынг хорз ӕвдисӕн. Фӕсивӕдӕн ма хъарм фӕндиӕгтӕ ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик. Алцыдӕр ӕдӕй у рӕстӕггай. Ахӕм рӕстӕг у, мӕ рӕстӕг цы фӕива. Хуыцауӕн хӕйвӕсӕ фӕраттӕд, уӕ ныййарджыты фӕндиаг ут, уӕ ахуыргӕнджыты фӕндиаг ут, нӕхъӕн Ирыстоны фӕндиаг ут мӕ дзӕбӕх ут. Дарддӕр ахуыр дзӕбӕхӕй се скӕнат, стӕй чи Уӕрӕсемӕ, чи кӕдӕммӕ уӕхи бӕстӕм сыссӕутмӕ, уӕ хабӕрттӕ дзӕбӕхӕй-дзӕбӕхдӕр скӕной хӕйвӕсӕ. Хуыцау нӕ раттӕд. Фӕсивӕдимӕ дзургӕйӕ администрацийы сӕргълӕууӕг бафиппайдта, сӕ размӕ уӕрӕх фӕндӕгтӕ кӕй гом кӕнынц, уый. Ӕрсидт сӕм, цӕмӕй ма тӕрсой зындзинӕдтӕй, тырной зонындзинӕдтӕм, рӕзой сӕ курдиӕттӕ ӕмӕ кӕддӕриддӕр сӕ зӕрдыл дарой сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Уазӕгты Мевлуд ма банысан кодта, зӕгъгӕ ма уымӕй уӕлдай администраци кӕддӕриддӕр цӕттӕ у рауагъдонтӕн сӕ дарддӕры архайды фадатмӕ гӕсгӕ ӕххуыс кӕнынмӕ. Кӕронбӕттӕны фидӕны студенттӕн радтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Мадзал фӕцис хъарм фӕндиӕгтӕ ӕмӕ иумиаг къамӕй. Джиоты Оксана, Владислав Пащенко, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».